Anishuba Laanjao ge Ariba bom kuntaret ngasi Lamphel Game Village Road dumping site ta Thugaiduna mang-hankhre hairi. Presna phangba paw amagi matung inna kumja lisingani kunithoi gi September tang 16 da Japanese Association for Recovery and Repatriation of War Casualties amade Manipur University ki anthropology team amana kha pochangba maning laikai area da excavation research work ama pangthokpada laikai aduda leiba yumnam nimai kauba miyoi amagi inkol da Anishuba Laanjao gi oirangani haina chingnaba bom punna kuntaret phangba ngamke bom singadu Ariba bom oizarabaso live bom oibna khudong thiningai oibadagi Bishnupur police na bom singadu akanba checking thoranga loinana seize tauke bom singadu matam kharagi mamangda Chief Judicial Magistrate Bishnupur dagi demolition permission lawraba mato Bishnupur police amade state bomb detection and disposal squad ke expert singna ngasi numit yungba matung pung 3:10 rom taba adwaida Lamphel Game Village lambige dumping site ta akanba checking thorang lawkhatlaga Thugaiduna mang-hankhre hairi